Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ miˬ ha pa 21 nyi, shiˉ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka nehˉ 12 te leh 14 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ geh chehˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve k'o, yawˇ htaꞈ maˇ baˬ cawˇ tehꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve maˇ heˆ, ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma htawˇ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yawˇ ve awˬ miˇ ma geh chehˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve k'o, yawˇ htaꞈ maˇ baˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ hpawˇ lehˬ, awˬ miˇ ma htaꞈ pa taw daꞈ la kehˬ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ miˇ ma htawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ pa taw daꞈ la kehˬ la ve yoˬ. Chi hk'e maˇ heˆ k'o, nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ lehˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ lehˬ yawˇ hui daꞈ kehˬ peuˬ. Yaˇ miˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha kanˉ te piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ paw ve sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, laˬ tuˬ ve 2030 hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ naˍ baꞈ teˇ paw sha jaˇ ve, uiˍ la mvuh la jaˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hehˆ paˍ teˇ ceuˬ hpu shi ca ve, taˇ kaˍ te ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hehˆ paˍ teˇ hpaˍ chehˇ ve miˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a k'oˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve miˬ tcuhˉ ve venˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ le, Paˍ shaˉ hk'e ve, Meuˇ pawꞈ hk'e ve, Meuˇ laˇ hk'e ve, Lawˇ k'ai hk'e ve, Taˍ chi leˆ hk'e ve, miˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ lo cawˬ ve venˇ teˇ hpaˍ lo Hehˆ paˍ shaˉ hteˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ loꞈ la leh, hpu leˬ guiˇ ve kaꞈ te ve, yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ te ve, hpu shi ca ve teˇ hpaˍ te ve, aˉ hpuˇ hk'awˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te ve yoˬ tehꞈ g'a kaˇ-oˬ le. Hpu shi hk'awˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hpu shi maˇ maˇ g'a ve pa taw, hpu maˇ maˇ yehˇ g'a ve pa taw, yehˬ lonˉ daꞈ daꞈ ve g'a ve, miˬguiˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ hawˉ caˇ g'a ve, yehˬ bawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ ngaˬ caˇ g'a ve k'o, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ daꞈ daꞈ g'a ve, ngaˬ hui ceˇ caˬ hu a ve vaꞈ g'aˆ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ hawˉ caˇ g'a ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, miˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ lo cawˬ taˍ ve hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, hpu shi ciˉ ciˉ g'a yehˇ la ve, ciˉ ciˉ hpehꞈ la sha la ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ hpawˇ nyi k'o awˬ hk'aw leh hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve htaꞈ pa taw daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, teˇ hpawˇ lo k'awꞈ nyi htaˇ, chi hk'e le hpu shi ca ve paw sha ve geh teˇ geh laˬ ve chi awˬ htoꞈ ma ve le. Bvuhꞈ ve lehˬ awˬ yeuˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ kaꞈ teˇ geh laˬ ve, ha lehˬ taˇ pyawˬ te ve night club KTV te ve kaꞈ laˬ ve, le awˬ to hawˉ caˇ ve meh maˍ laˉ te caˇ ve kaꞈ oˇ kaˬ lo laˬ ve, hpu shi te leh liꞈ guiˇ ve, maꞈ tehˬ dawˆ ve, maꞈ miˬ maꞈ caˉ dawˆ ve hpu hk'awˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ laˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kanˉ te caˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ la leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Leuˉ leh yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o awˬ hk'aw leh, shu awˬ miˇ ma i te ve teˇ hpaˍ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la ve, awˬ miˇ ma i te ve kaꞈ, a le shu maˇ shiˍ k'o ha lehˬ lawˬ lawˬ hk'e le k'awꞈ k'ai ve law, yehˬ teˇ hpaˍ daꞈ daꞈ g'a ve, kaˇ teˇ hpaˍ g'a ciˇ ve, hpu shi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a yehˇ ve, chi hk'e ve htaꞈ ceh k'awꞈ nyi ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ, chi hk'e ve htaꞈ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ piˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve, chi pa taw teˇ hkui teˇ yanˇ heuˆ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la ve hk'e, hk'a dehꞈ dehꞈ heuˆ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon chi ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hkehˬ laˇ chehˇ ve challenge, စိန်ခေါ်မှု teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ taˇ te caˇ e mehˍ, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ le. Hpu shi taˇ ca e mehˍ k'oˆ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ shu geh gaˬ k'o, shu hpehꞈ ve shu te ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le le mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu hoˆ zuhˇ k'ai ve yoˬ. Shu hk'e le caˇ la ve, shu hk'e le hpu liꞈ guiˇ la ve, yehˬ k'a cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o yehˬ k'a hpaˇ e ve, yehˬ k'a maˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o yehˬ k'a g'a e ve, shu shu sha sha peuˬ peuˬ taˇ taˇ ve hk'a biˇ chi ve aˬ. Nuˇ hk'e miˬ tcuhˉ k'awꞈ hpu shi ca k'awꞈ ca hpehꞈ la ve chaw hk'awꞈ ca k'awꞈ g'aweh heuˆ la k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la k'o, a shu k'awꞈ hk'oˆ k'awꞈ gaˬ la le k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Yehˬ k'a g'a awˬ ceˇ bon lawˬ aꞈ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui bon g'a lawˬ piˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a maˇ hpehꞈ awˬ ceˇ bon lawˬ aꞈ k'oˆ kaꞈ g'a k'awꞈ lawˬ piˇ ve yoˬ. Hpu shi ca g'a awˬ ceˇ bon chiˇ mvuh aꞈ k'oˆ kaꞈ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ ceˇ chi hk'e oˇ hk'e k'ai awˬ ceˇ bon lawˬ aꞈ k'oˆ g'a k'awꞈ lawˬ piˇ ve. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ she shu hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ k'o, chi hk'e g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ ve law. Chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ, ngaˬ hui ve vawˆ ciˇ hk'aˇ teˇ maˬ maˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yuˬ tiˍ aꞈ k'o, shu hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e g'a g'aꞈ te piˇ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve law. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, shu hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e te hpehꞈ k'ai leh, miˬguiˬ hk'oˆ shu hpehꞈ ve hk'e hpehꞈ leh hpu shi g'a k'o peu eˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, to maˇ hpehꞈ la tuˬ la Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ co hpawˇ ha hpawˇ lo g'aˇ nuˇ la ve yoˬ. Co ha hpawˇ g'aˇ nuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ g'aˇ hteꞈ beˬ la leh, g'aˇ hteꞈ luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, laꞈ lehˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ laˇ leh, awˬ leh meuˇ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ piˇ lawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ nuˇ leh luˬ k'ai k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha piˇ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ, maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve luˬ k'ai ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ laˇ? Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ k'oˆ ve chaw, hpu shi ca sha ve, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te caˇ ve venˇ hpehꞈ ve hk'e, chaw lawˇ lawˇ laiˉ laiˉ cawˬ ve, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, oˉ k'oˍ hpui hpaˍ shaˍ awˬ liˇ laiˉ maˬ cawˬ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ ve sheˆ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, a sho-eˬ htaˇ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ venˇ yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ ve yehˬ k'a taˍ ve hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, cawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le, hk'aˬ hk'e te dawˇ law ve le, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ gaˇ ve le. Chaw haˉ maw te chehˇ ve teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ haˉ maw te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve le, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˇ ve le k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ taˍ k'a taˍ yehˬ ca k'a ca leh maˇ yonˍ ve chaw, buiˇshaˆaˉnaw chaw htaꞈ g'a heuˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'aˬ hk'e te chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˬ hk'e te gu k'ai g'a tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ ve venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ e htaˇ, shu chaw htaꞈ g'a heuˆ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui miˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ leh shu htaꞈ g'a heuˆ cawehˇ ve yoˬ law k'o, heuˆ ve oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ cawˇ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ miˇ ma i maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma i maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma i hpehꞈ k'o, hpu g'a tuˬ ceh hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ miˇ ma hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ hkawˇ k'o, teˇ yanˇ ve mvuhˇ hk'a dehꞈ dehꞈ heuˆ laˇ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ yehˬ k'a taˍ ve heuˆ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yaˇ maˇ caˇ ve, yaˇ fiˍ dawˬ ve, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, baˬ daꞈ aˉ leh ngaˬ hui miˬ tcuhˉ lo maˇ k'oˆ, awˬ na hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'oˆ, shu mvuhˇmiˬ lo maˇ k'oˆ, gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw yehˬ k'a ngaˬ g'a caˇ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ chaw chaw heuˆ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Hehˉ paˍ g'a heuˆ ve cawˬ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ kaꞈ bon yaˇ maˇ heˆ ve cawˬ ve hk'e, hehˉ paˍ kaꞈ bon yaˇ maˇ heˆ ve cawˬ ve hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a heuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui teˇ g'aˇ teˇ hkui teˇ g'aˇ heuˆ guiˇ ve heuˆ gaˇ ve hk'e te heuˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, g'a heuˆ taˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ suh law k'a tiˇ heuˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ, Laˇ hoꞈ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ kaꞈ g'a hawˍ piˇ ve hk'e, yawˇ geh yawˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ, g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hpanˍ leh heuˆ leh yehˬ k'a hk'a lehˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve maˇ poˍ teˍ k'oˆ ve baˆ kaꞈ cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ dehꞈ heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a tehꞈ shu yehˬ shiˍ caˇ laˇ hk'aw keu leh shawˍ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na paw la k'o, yawˇ hui ve hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ k'o hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ yaˇ, shu mvuhˇmiˬ k'o shu mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ hkawˇ k'o, teˇ yanˇ ve mvuhˇ naˉ hk'a dehꞈ dehꞈ heuˆ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a coˇ caˇ ve yoˬ. K'o, shu mvuhˇmiˬ k'o shu mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ k'o maˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ k'o awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ liˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ liˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ coˇ caˇ sheˍ le. Awˬ miˇ ma i hk'e ceh ca te guiˇ ve teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ hk'a dehꞈ dehꞈ heuˆ k'o, hk'a dehꞈ g'a heuˆ leh, hk'a dehꞈ yehˬ k'a taˍ k'ai leh, hk'a dehꞈ yaˇ hu duˬ hu leh, hk'a dehꞈ yehˬ hpehꞈ k'a hpehꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ mehˍ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, awˬ hk'a leh, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui heuˆ taˍ ve awˬ hpawˇ maˇ heˆ k'o awˬ miˇ ma chi Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e te-o k'oˆ ve, Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ heuˆ gaˇ ve nyi ma teˇ geh chehˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o heuˆ hpehꞈ-aw, yaꞈ hk'aˇ taˇ baˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Taˇ baˬ k'oˆ ve, maˇ baˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma ve le, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve awˬ hponˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ miˇ ma kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. K'o nawˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ la tuˬ le, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve awˬ hpawˇ nawˬ ve awˬ miˇ chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve tiˉ mehˆ, nawˬ hui geh lo paw la ve yaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le, daꞈ kehˬ ve hpehꞈ la tuˬ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ k'awꞈ shawˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Lehˬ haˉ chaw haˉ paˆ te leh g'a ve yaˇ maˇ heˆ, hk'a dehꞈ heuˆ daꞈ ve pa taw g'a ve hk'e le, awˬ pa hk'a dehꞈ cawˬ ve, awˬ e hk'a dehꞈ cawˬ ve, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ kaꞈ hawˍ ve hk'e le, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ yehˬ k'a g'a caˇ kaꞈ, haꞈ daꞈ k'o maˇ baˬ daꞈ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o bon yaˇ hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ kaꞈ daꞈ la kehˬ la piˇ k'oˆ chaw bon yaˇ hpehꞈ la piˇ, awˬ miˇ ma kaꞈ daꞈ la kehˬ la piˇ k'oˆ chaw bon yaˇ hpehꞈ la piˇ, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a piˇ, chi hk'e ve te tuˬ nawˬ bon g'a lawˬ ve yoˬ. G'a chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chi ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve chi pa taw, maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ heuˆ ve pa taw baˬ loˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'a shuˍ suh law hk'a te g'a heuˆ tuˬ ve pa taw, nawˬ yonˍ ve G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ hpawˇ, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ la tuˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ leh g'a te tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ leh coˇ caˇ sheˍ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 29 ka nehˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Zeˍlawˇhpaˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, yaˇ miˇ tiˉ paw ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw k'awꞈ k'oˆ k'o kaꞈ, awˬ shiˉ k'oˆ ve chi awˬ yaˇ paˍ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve. Yaˇ paˍ uiˍ k'o nyiˇ pun, yaˇ paˍ i k'o teˇ pun, awˬ liˇ hk'a dehꞈ teh taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ maˇ cawˬ leh yaˇ miˇ tiˉ paw k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ taˉ htaˇ, Zeˍlawˇhpaˆ geh lo yaˇ paˍ maˇ cawˬ, yaˇ miˇ tiˉ cawˬ ve pa taw, ngaˬ pa hui ve awˬ shiˉ ngaˬ hui yaˇ miˇ htaꞈ maˇ piˇ laˇ g'a laˇ tehꞈ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ htaˇ, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Zeˍlawˇhpaˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ shiˉ g'a cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ paˍ maˇ cawˬ ve htawˇ, Zeˍlawˇhpaˆ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Zeˍlawˇhpaˆ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ awˬ shiˉ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve pa taw teꞈ chiˉ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Bon lawˬ ve kaꞈ a hkaw-anˬ G'uiˬsha maˇ na k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ taˍ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ hk'aw nyi k'o, Yaˍkoˆ meh ve, Yuˇdaꞈ meh ve, Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ, awˬ miˇ ma suh ve, yawˇ ve yaˇ paˍ chi awˬ miˇ ma heuˆ ve Taˍmaˍ htaꞈ heuˆ ve, yaˇ paˍ uiˍ heuˆ ve suh ve, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ viˉ paˍ miˇ ma g'a k'awꞈ heuˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ maˇ cawˬ tuˬ te pa taw G'uiˬsha tiˇ pehˍ piˇ leh, yaˇ paˍ leh teˇ g'aˇ heuˆ kaꞈ suh la dawˇ leh, yaˇ paˍ uiˍ maˇ sheˍ, maˇ uiˍ sheˍ k'oˆ leh heˍ poˬ a leh, awˬ miˇ ma Taˍmaˍ htaꞈ yawˇ awˬ pa geh k'oꞈ e tcuh ve. Yuˇdaꞈ kaꞈ awˬ miˇ ma k'awꞈ suh ve pa taw leh, teˇ venˇ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ leh mehˇchawˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw leh le, meh maˍ laˉ tehꞈ dawˇ leh awˬ hk'aw leh ca zuhꞈ e ve yoˬ. Hpu awˬ maˇ g'a piˇ. Shaˉ hkiˆ yawˇ ve k'awꞈ peꞈ hawˆ a ve k'o, nyiˇ hk'e teˇ hpaˍ yuˬ teh ve hk'awꞈ nawˉ Taˍmaˍ yaˇ hu la awˬ ceˇ k'oˆ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ liˇ cawˬ ve hk'e le, Yuˇdaꞈ chi kaꞈ Taˍmaˍ chi ve htaꞈ aˉ pui baˬ pehˍ tuˬ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve tehꞈ sheˍ pfuhˍ a te ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ peꞈ pfuhˇ caˆ shaˉ hkiˆ cawˬ ve chaw yawˇ mawˇ law ceˇ. Yawˇ ve awˬ hkuiˇ ma yawˇ k'awꞈ heuˆ ve Taˍmaˍ htaꞈ cuˇ leh Meˍsiˉyaꞈ ve awˬ hk'eun hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo meh maˍ laˉ hpehꞈ ve Raˍhkaˆ shu chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Saˍlaˍmonˍ htaꞈ heuˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Mawˇbaˆ yaˇ miˇ Ruˇhtaˆ, Mawˇbaˆ chaw k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ g'a heuˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Bawˇzaˆ Ruˇhtaˆ htaꞈ heuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ, Meˍsiˉyaꞈ ve awˬ hk'eun lonˉ awˬ e lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Hiˉtiˆ chaw Baˍtaˍsheˍbaˆ, Uˇriˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Daˍviˆ htaꞈ heuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, a shu yawˇ g'a heuˆ ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ geh lo yawˇ hui gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ leh yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha yehˇ taˍ ve g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ, Aˍhkaˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh kanˉ g'a ca te ve pa taw, yehˬ ca k'a ca ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ k'a g'a ca cawehˇ ve pa taw, yehˬ k'a g'a taˍ ve yoˬ law k'o kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve pa taw maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ pa taw baˬ ve k'oˆ ve kaꞈ taˇ te. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ gaˬ kaꞈ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'a dehꞈ awˬ ti hk'a dehꞈ cawˬ leh hk'a dehꞈ heuˆ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ bon lawˬ ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ nawˬ hui ve yehˬ k'a, nawˬ hui ve awˬ hpawˇ, nawˬ hui ve awˬ ceuˬ hk'a awˬ viˉ nyi G'uiˬsha yehˇ laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ g'a piˇ-oˬ. G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw Yoˇnaˆ ve bon hkawˇ htaꞈ yaˇ miˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha kanˉ te laˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ kaꞈ g'a hpehꞈ laˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ gu laˇ paˍ cawˬ G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. Yehˬ shehˍ teˇ naꞈ k'oˆ ve, Taˍmaˍ hui, Raˍhkaˆ hui, Ruˇhtaˆ hui, Baˍtaˍsheˍbaˆ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, na sha ve sha taˇ maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve hk'e, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 20 hk'aw k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ piˇ-oˬ, g'a hkanˍ piˇ-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˇ yan puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˬ. Yehˬ k'a htaꞈ k'awꞈ gu te ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi lo g'a nawˇ la htaˇ yaꞈ nyi lehˬ, bon nyi shinˉ nyi htaꞈ g'a g'aꞈ mi ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ na peuˬ ve hk'e mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Sunday school henˇ ve, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ moˍ te leh bon lawˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw gaˬ k'o chaw moˍ lonˉ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve leh, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ k'o online hk'oˆ Zoom hk'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ paˆ muiˬ leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ, shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ yanˇ k'o online hk'oˆ ceh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai tuˬ awˬ pon nyi ma teˇ shiˍ le hk'a dehꞈ gu taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh hk'a dehꞈ awˬ chawˇ te g'a hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tuˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ leh g'a na g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve nyi ma teˇ shiˍ le le hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ leh hk'a chiˇ aꞈ ve hk'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la kuiˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve bon lawˬ hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ lawˬ hkawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi ma hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yaˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha la tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo tu gaˬ hpehꞈ tuˬ leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve cawˬ la tuˬ, haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ luˬ k'ai leh daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ leh nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ bon g'a lawˬ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve leuˉ leh uiˍ la heh la hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ leh awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. ve k'o,